Alualuhon ma huboras pati ni tano on dohot pangean ni huta on, asa tongtong manggomgomi nasida di ulaonta sadari on. Baen amang. Mauliate ma di parmusik nami, nunga dibaen ho alualu i, anggiat saalualu marhitehite uninguninganmu, baen ma gondang mulamula, asa marmula na uli, marmula na denggan. Mauliate ma parmusik nami, nunga dibaen ho gondang mulamula i, las dapothon ma gondang somba, asa marsomba hami tu raja na di jolo di pada tingki on. Baen amang, dapothon. Marhariak hita, tolu hali di tempat. Ia, horas. Dapothon ma gondang liat, asa anggiat liat parhorasan, liat angka panggabean di hami, tininggalhon natoras nami on. Ya, semangat, semangat, semangat. Ya. Ya. Semangat, semangat. Iya. Slow, slow, slow. Iya. Slow, slow itu, slow. Iya, sahali nai, sahali nai, sahali nai. Ya, stop di tempat masing-masing. Iya, horas. Mauliate ma parmusik nami, nunga dibaen ho gondang liat i, anggiat liat angka panggabean, liat parhorasan di hami pinompar ni natoras nami on. Marhite-hite i, asa marsiolop-olopan jo hami angka na marhahamaranggi di pada tingki on, baen gondang olop-olop i. Ho mamboan. Iya, horas. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi, ala naung ro hita marsiolopolopan, asa ro hami sian bona hasuhuton, mangolopi hami angka na marhahamaranggi, baen gondang siuksiuk i manang gondang olopolop i. Iya, horas. Molo lopolopan angka na marhahamaranggi di bagasan tingki on na margoar hulahulamu, hupasahat hami partingkian on tu hamu. Jadi alani ro ma hami, langsung ma ate amang, somba hami angka hamu angka hulahulanami, ndang pala mangaliat be hami. Nga rap nangkin hita mangaliat. Antong parmusiknami, asa husomba hami angka hulahulanami on. Baen gondang na ba, sai solhot tu silangmi. Iya. Horas. Jadi nang hami angka pahompum, berem, sai anggiat ma pasupasu na pinasahatmuna tu hami angka ompung doli, ompung boru, suang songon i angka datulang. Hucakon hami di hami marsada-sada. Songon i ma dohonon nami tu datulang. Mauliate. Gabe ma roham manihut hami, manomba hami raja ni hula-hulamu, nunga tung las rohanami. Anggiat ma di hamu saluhutna angka amangboru nami, sai pepek sara matua hamu tu ari mangihut on, asa tongtong adong laho paulian nami manang pe suruon nami. Jadi songon i ma dohonon nami tu hamu pamoruon nami. Marhite-hite parmusik nami di na ro raja ni pamoruon nami, laho manomba-nomba hami, manihut-nihut hami, tama do hami antong laho mamohol angka pargellengon nami on, manang pe laho manabei. Baen gondang sabe-sabe. Mauliate ma. Molo pe tung holan olopolop na boi hubaen hami tu hamu pamoruonnami saluhutna bere nang ibebere, las ma rohamu, songon i ma dohononnami. Di pada tingki on hulean hami waktu tu hamu 5 minit. 5 minit. Mambaen perpisahan tu angka simatuamuna on manang penatorasmuna on. Alai 5 minit do da, ndang boi lobi 5 minit. Molo annon, ikejar waktu nama torus. Olo. Alai lean da tulang on do 5 minit waktu tu hami, asa hudokkon hami hatanami tu da tulang on, baen damang ma loguna, Inda Gambiri. Ia, dung salpu on, manortor ma suhut na mardua. Dohot di hita pomparan ni ompunta Guru Tete Bulan na marhata boru, bere dohot ibebere. Ya, cek. Tes, tes. Horas. Iya, horas. Mauliate ma, mauliate ma, Amang. Tua, tu hami saluhutna hatuan ni natoras nami on. Siala ni i dibuat aek na tio, dibaen tu panuhatan, baen sitio-tio, laos sampehon ma antong tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Uju pomparan ni Sagala Raja. Dohot di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Guru Tetea Bulan na marhata boru, bere dohot ibebere. Di balik i ingkon pasahat hami angka partingkian. Antong baen damang jo amang gondang liat i asa mangaliat hami di tonga ni pogu ni alaman na marsangap na martua on. Baen amang. Ya, maju. Iya. Sorong. Iya. Sai kali ni bos, soe ma di tempatna da. Iya, uson ma bapa, uson ma bapa. Uson ma bapa, uson. Iya, horas. Di angka bapa niba, tarlumobi ma di pomparan ni bapatua on, di angka abang niba. Abang, hamu angkang dohot angka bapa, inang uda. Molo hami, haha anggim, tarlumobi ma tangkas ro huboto. Hami sisada huta do hita, sada banua pasogit do hita sian Hasinggan. Alai boi ma hami dohonon suhut dua ma hami di hamu. Di tinading ni bapatuanta on, bapatua on, di hamu angka pomparanna, di anak dohot boru, suang songon i angka pahompu. Sai didok Debata ma angka ganjang ni umur, ditambai angka na uli na denggan, di angka parsikola, sai marbisuk ma i, di angka na mangalului karejo, sai dapotan karejo ma bahenon ni Tuhanta Debata marhite tamiang ni bapatua on, tu Amanta Mulajadi na bolon i. Na torop mandokkon unang bagak di jolo, molo boi nian bagak di pudi ma. I ma pangidoan nami haha anggim, angka abangku, inangku, bapangku. I ma pangidoan nami haha anggimuna, unang ma bagak di jolo nian, bagak di pudi ma ulaon ni bapanta on. Di siala ni i, di tamiang nami haha anggim, sai anggiat ma martinangi, marbinege ma Debata, sai lilian ma hita angka na uli na denggan, sehat-sehat hita tu joloan ni ari on. Songon i pe hata na jempek na boi pasahat hami sian haha anggim, bapa, inang, las ma rohamuna. Saotik nai tu songon dia pe annon di angka pambahenan nami na songon pangurupionon ni tangan nami tu hamuna, unang balga na ibereng hamu, unang otik na ibereng hamu. Dos ni roha i ma asa na kehadiran nami ma bereng hamu da bapa da, inang da, dohot songon i ma di angka abang niba, angkang niba saluhutna ma hamu pinompar ni bapatua on. Tu songon i pe hata nami, hatangku tambai ma otik nai bapa. Gabe ma jala horas di loloan na pinarsangapan. Di hamu keluarga marga Sagala anggi doli nami. Molo hami mandokkon di hamu angka dongan tubu nami, molo hubereng parjongjongmuna i na marhahamaranggi las roha nami. On ma tandana hape sisada roha, tarlobi di hami angka pompar, tarlobi hubereng hamu anggia. Tarida ma antong hubereng sian angka ende ni na tarsurat i. Ida hinadenggan angka na saroha i. Hatana pe tutu nang marpambahenan na tutu. Tarida do hubereng. Di sude keluarga pomparan ni Marata, boru, bere, ibebere. Nga? Jadi molo songon hami holan otik do sidohonon nami, ndang pola marganjang. Ai aha sai sidohonon haroa, sebenarna sisada suhut do hita sude pomparan ni Marata. Holan i do sidohonon nami, las hian roha nami. Boi hita marpungu di bagasan sadari on mangadopadop natuatua na tahaholongan on. Holan i nandok. Molo songon angka pangurupion ni taman, amang, amang uda, molo songon hami sian suhut paidua dohot songon i angka na marroha tubu, adong do memang i papungu angka parboruon nami. I ma songon hata na jolo, songon i Toba i gelleng ni Pargonsi. Alai molo tung songon dia pe annon na boi na tapasahat angka ma, non angka amangboru nami, las ma antong rohamuna angka dongan tubu nami na manjalo marga Sagala. Sidok boti ma hami, hatai hata tamba dongan tubungku, barang nga ndang adong be tapasahat tu borunta. Di au sude, di au boru, di au bere, di au ndang adong be na hurangna. Laos songon i do nang di hamu angka tulangku dohot angka ompungku, ndang adong hubereng be na hurang di hamu. Antong, auhon hamu ma i angka amang, anggiat dipasupasu Debata hita saluhutna di pomparan ni natuatua on. Songon i ma dohonon nami tu hamuna angka hulahula nami nang angka tulang nami. Molo taringot angka sihombarna, ba ndang mamereng i hita. Di torop ni angka hahaanggimuna on pe dohot angka borumuna on, nunga sada keistimewaan di hamuna. On dope hea hubereng, pomparan ni na marhata boi songon on toropna. Alani, marpangidoan hita tu Amanta Debata, anggiat ma ompunta Guru Tatea Bulan tongtong mamasumasu hita saluhutna pomparanna. Songon i do dohonon nami, mauliate. Di bagasan habot ni roha di paboa ni natuatua on, hita boi tongtong marlas ni roha di na naeng paboahon natuatua on. Jadi tu hamuna hahaanggi nami, ima pomparan ni Amat, Bapatua, Ompu Dodi di tingki on. Jadi tung songon dia pe annon dipasahat arisan i tu hamuna, naung tahatai do ito. Jadi las ma roham. Jadi pangidoan nami, lam burju ma ito dohot lae tu arisan i, asa lam paninganhon hita arisan i. Songon i ma hata sian hami, sian arisan ni na marhata na adong di Lae Tangkiang Parsaoran. Mauliate ma. Parmusik nami, asa uli jala denggan di haroro nami na marhahamaranggi on, songon nidok suhut dua. Amang, asa husihut hami di angka abang nami on, husomba hami, hubohol hami angka ito nami on, baen ma jo amang gondang siuksiuk i, asa anggiat uli jala denggan di hami angka pomparan ni ompung nami, baen jo amang parmusik nami, asa ro hami maniop angka marsogot. Nunga tung las rohanami manjangkon di haroromu na turun tau berdukacita parborhat natoraston. Siala ni ndang tarbalos hami angka na uli, angka na denggan na binahenmu. Anggiat ma tu ari mangihut on martamiang hami tu Debata, asa Debata na mambaloshon i saluhutna. Dilehon Debata di hamu hahipason dohot gabe angka na niula dohot siganjang ni umur. Di angka ianakkonta tung dia pe sinangkap ni rohana tu ari mangihut on, asa Debata na patulushon. Songon i ma dohononnami tu hamu di hita angka na marhahamaranggi, terlebih di suhut nomor 2 do hita pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Dung simpul tortorton, unang mulak, tor mulak hamu, asa rap manjalo hita di haroro ni hulahulanta. Songon i ma dohononku sian bona suhut di Barekeng on, mauliate ma. Siala ni parmusiknami, ala dung ro hami angka na marhahamaranggi sahat tu na mardongan tubu, boru, bere, ibeberenami, na maniukniuk hami, na mamohol hami di Barekeng on, baen gondang siuksiuk i. Asa usiuk hami patut siuksiukon, olopannami na patut olopannami. Baen amang, dapothon. Dung sae tortor na marhahamaranggi, asa hujou hami hamu hulahulanami Pamupus Simarmata. Hulahula Simarmata. Manang pe tulangnami Pamupus, marga Simarmata do honoranna. Horas. Horas. Tampuk do di hita jambar ni suhut. Bah, on ma tampukna di hita pomparan ni Sagala Raja, i tampukna. Jalo. Tu boru ni suhut nomor 2. Manang pe boru ni Sagala Raja, nion. Ya, boru. Boru ni Sagala Raja, bere dohot ibebere, nion. Jalo i. Nion ma na marngingi. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Guru Tete Bulan na marhata Saribu Raja di Bonmulana dohot anggi doli nami Silau Raja. Alai hami ma nuaeng ulaon on pomparan ni Sagala Raja. Nion panamboli di hamu hahaanggi nami. Panamboli. Mauliate, Amang Uda. Ro ho, Abang. Ro jo hamu jo, Abang. Asa tapasahaton. Nah. Ro hamu, manang na ise be teo, hani. Sabar jo, Amang Uda. Amang Uda, iya. Songon on, Amang Uda. Nion toho do i. Ala nga huboto hami do hita na marhahamaranggi, songon i pomparan ni ompunta, manamboli on di hita do on. Alai huboto hami do ala hot mangulahon on, Bapa, anggiat ma. Sai anggiat ma ditambai Tuhan di ho hasehaton, rejeki, asa tung tu joloan ni ari on tamba bisuk ho mangulahon angka ulaon di hami angka hahaanggim. Tu songon on pe, ala hot mangulahon on huboto hami, sahat di ho do on. Gabe. On panamboli hita da. Hita saluhutna pomparan ni ompunta Guru Tete Bulan na marhata. Nion panamboli hita. Gabe, Amang. Nah, jabat baen jo tusan asa isian on taltali. Baru. Olo, nion nangkin boru, boru nangkin, boru Sagala do ite. On tu bere dohot ibebere. Bere ibebere. Nion, boru ni Saribu Raja, bere dohot ibebere. Boru ni Saribu Raja, dohot berena ma on da, na baru. Boru ni Limbong. Boru ni Limbong. Ya, jalo ma on na boru. Bere dohot ibebere. Ya. Boru ni Silau Raja. Jalo na boru. Bere dohot ibebere. Bere boru ni Silau Raja. Jalo ma na boru. Iya. Dos rohamuna, bagi na otik i. Adong dope angka ndang holit, tung i dope na boi tapatupa hami. Anggiat tu ari mangihut on, sai dilehon Debata di hita dos ni roha tu ari mangihut di angka na marhahamaranggi. Tarlobi ma di hamu hahaanggi nami na adong di huta on. Ketepatan molo on ampara niba on na tolu on, ndang adong tinggal di huta on. Ketepatan holan helanta do si Santuri dohot borunta, na pos roha nami, tongtong togutoguonmu i tu ari mangihut on, tarlobi ma di angka paradaton. Asa tongtong boi tahu nasida laho pasangaphon hita angka na marhahamaranggi dohot angka na marpariban. Songon i ma dohonon nami tu hamu saluhutna angka hita na marhahamaranggi dohot di hamu angka boru nami, bere dohot ibebere nami. Marhitehite i dung dipasahat hamu nangkin, i ma panumpaki ni ulaonta di bagasan tingki on. Ndang tarbalos hami angka na uli, angka na denggan na binahenmu. Sai tongtong Debata ma na pasahathon saluhutna sinangkap ni rohanta tu ari mangihut on. Songon i ma dohonon nami sian hami bona hasuhuton. Mauliate. Mauliate. Mauliate ma. Songon i ma parmusik nami. Tinawa e mual di panuhatan. Baen ma di hami hasahatan las padomu. Baen ma di hami. Sitiotio las padapothon ma tu hasahatan. Ayo mangungu ma tu tehe. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Ya. Otoris on ma hita. Tulang pamupus Simarmata. Tulang pamupus Simarmata. Nunga ditomutому hamu hami hu tonga ni bagasmuna. Hami pe tulangmuna ro ma hami laho songon na mangaliati bangke ni amangboru nami on. Jadi isi ma na sidohonon nami angka amangboru, las ison ma gondang mulamula, ison ma gondang liat hupasahat hami partingkian on. Alai molo pe tung annon hupasahat hami songon angka horbo ipir na huboan huti-huti ni nantulangmuna, las ma rohamuna. Songon i ma pangidoan nami angka amangboru. Gabe, gabe jala horas. Jadi mauliate ma amang pande na malo. di bagasan di parsaurmatuaon ni amangboru nami di bagasan partingkian on. Ison ma alualu nami, ison ma gondang mulamula, las asa liat panggabean parhorasan di amangboru nami. Baen ma padomu. Songon i ma amang pande nami, dapothon ma amang pande. Ia marliat hita tolu hali. Ia, liat on torus, liat on, liat on. Ia, liat on. Ia, liat on torus, dua kali, dua kali nai. Ia. I do, sahali nai liat on. Ia, mulak hita tu tempatna masing-masing. Ia, mulak hita tu tempat masing-masing. Ia, kembali ke tempat. Baris biasa hita, baris dua toh. I do. Di jolo sude i, Arwabir. Ia, baris dua toh, hita baris dua. Mulak hita tu tempat masing-masing. Ia, kembali terus, terus. Ia. Horas. Songon on do barista. Songon on do barista, songon on. Songon on do barista. Ala sian do nasida. I do. Horas. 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 I do. Tarsongon on baris dua tong hita songon on. Amangboru, dison ro hami tulangmuna, pamupus dohot bona tulang Simarmata. Ala huboto hami do, hami do tong sada sian pamupus dohot bona tulang. Las huboan hami, i ma songon eme na marlundu dohot rudang na jagar. Asa anggiat ma i marhite tu joloan ni ari on tangiang nami tu Debata, di pudi-pudi ni amangboru nami on, marlundu di hamuna angka hajolmaon nang di angka pansarian. Jagar di angka parngoluan sian angka joloan ni ari, sian saonari sahat tu joloan ni ari on. Angka amangboru na basa, molo pe tung songon dia na boi huboan hami, songon huti-huti ni angka nantulangmuna, songon marhite boras pir. Asa dohonon nami ma songon pandok ni na matua. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Marhite tangiang nami tu Debata, pir ma tondimuna raja nang boru nami saluhutna, luju-luju ma angka pangomoan. Emma tutu. Jadi annon pe ra tatambai hatana, tapasahat ma jo rudang dohot angka haru bebir ate. Jadi songon i ma angka amangboru, ala naeng ro ma angka nantulangmuna, songon na pasahathon haru bebir asa mangarade hamu. Gabe, gabe. Arade hita hujolo hamu sitio haru bebir i. Iya. Olo. Amang pande na malo. Asa sahat na uli na denggan tu angka raja nang boru nami di pinupus, lumobi pinupus nang boru nami. Huboan hami angka rudang na jagar dohot haru bebir. Baen jo gondangna na hombar tusi, dapothon amang pande nami. tulangmuna pamupus Simarmata dohot bona tulang. Asa anggiat marhite i tu joloan ni ari on, asa ra sitorop ni dangkana, sitorop ni bulungna, rumbun dohot bulungna. Torop di hamu angka na marhahamaranggi, torop nang hahana, rumbun dohot torop nang boruna. Angka amangboru, molo tung songon i, songon harbue pir, huntihunti ni angka nantulangmuna. Asa marhite i pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Marhite di sarimatua ni amangboru nami on, pir ma tondimuna sautna, lujuluju ma di hamu angka pangomoan. Ima tutu. Papungu hami nangkining dohot di angka paribanmuna marhite ringgit sitio suara. Molo tung pe songon i nangkining na boi hupapungu hami otik so sadia, godang ndang pola sipujion, otik ndang pola sihataon. Anggiat ma asi roha ni Amanta Debata, marlipat ganda ma pasupasuna laho pangkeonmuna i, tarlumobi ma songon na parsipangku ni songon peti ni amangboru nami on. Antong molo tung songon i pe, raja ni amangboru, na boi hubaen hami, hata ni na matua do mandok, diris ma inna timbaon dibaen tu salaon. Horas ma raja ni amangboru nami na manjalo, hipas ma hami raja ni tulangmuna na pasahathon. Ima tutu. Sibotboti ma hami raja ni amangboru. Maol. Ini tamiang i ma na ra hite ni pasupasuan i, angka amangboru. Gabe, gabe, angka raja nami. Iya. Ai dia bukkunta i, Bapa, mangarade. Iya, jadi ala parjolo tarsongon on, amangboru. Gabe. Ala hami nungaen hami do pamupus, hami bona tulang. Didok roha nami na sian pamupus ma jo parjolo ate, angka amangboru. Gabe, gabe, angka raja nami. Jadi tubu ni amangboru nami on sude anak. Pintor jongjong ma. Iya, tolu anak, dua boru. Iya. So adong i tangihon halak an i. Iya. Molo hita tajemput bola da tu hulahulanta. Iya. Ai dia si Jabor Sinaga. Pintor manang lae nami on ro hami. Tulangmuna pamupus Simarmata. Ibege hamu do on. Ala hami pamupus ni lae nami on, amangboru nami, bapamuna on. Didok roha nami pas do pandok ni amangboru nangkin, pintor tangihon hamu. Asa humatop hita di angka ulaonta. Jadi bagasan partingkian on, angka amangboru, lae iboto nami, ro hami tulangmuna pamupus Simarmata. Huboan hami do songon hite ni parhitean ni tamiang nami ulos sitorop rambu. Alai anggo on mangulosi dagingmuna do, anggo mangulosi tondimu Debata do. Sidohonon nami tu angka lae nami dohot iboto nami, marhite ulos sitorop rambu na hupasahat hami, asa sada hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Antong dohonon nami ma pandok ni na matua, aliang ma pagabe na nitabotaboan. Marhite annon tamiang nami di pudipudi ni amangboru nami on, arimu ma gabe molo hubereng hami hamu sada marsipaol. Ima tutu. Jadi songon i ma angka amangboru. Annon ro hami, huuloshon hami, mardalan hamu, alap hamu pasupasu asa hutogu hami. Gabe, gabe. Ata boto ate, Bapa, mangarade hita. Iya. Olo, unang be marrapot hita muse tong. Olo, i dalam rapot. Pintor taliathon, tatarik liathon, nunga? Amang pande na malo. Asa sahat pasupasu nami tu bere nami dohot iboto nami. Hupasahat hami ulos sitorop rambu. Baen jo hite ni tamiang nami. Dapothon pande nami. Bocor, dapothon hita. Songon na biasa i. Ia, pintor talean tu angka dongan tubunta muse tabagi da, ningon godang hita ro. Hukanon hita, Amang. Jadi, tu pahompu panggoari ni amangboru nami on muse. Pahompu ketepatan, panggoari. I dalan dope angka raja nami, ho manjalo, no, Rasul. Iya. Iya, panggoari dohot pahompu sian anak sude. Pahompu sian boru muse. Sian boru sada. Sini, sini, Nang. Sini, Nang. Sini, sini. Sini. Iya. Iya. Pahompu panggoari tuson, pahompu sian anak tuson, pahompu sian boru tuson. Iya, tu na dua sarupa. Olo, sada, dua, sada, tolu. Olo, ima jora, pahompu. Molo pe tung ho pasiboan goar ho pahompu sian anak. Marhite i las roham da, tung songon dia pe baen angka hami ompungmu. Hite na tamiang nami. Alai pos roha nami. Asa gabe sitiruon ho anak na hasea di tongatonga ni hutanta on, lumobi nang di negaranta on. Tamiang nami tu Debata. Molo tung songon on pe ulos na tipis na boi hupasahat hami songon hite ni tamiang nami, las ma roham da. Oh, iya. Jadi songon i amang pande nami. Asa hupasahat hami songon ulos sitorop rambu tu pahompu nami. Baen gondang na hombar tusi, dapothon pande nami. Horas. Tu hamuna ma muse amangboru nami on na marhahamaranggi ualu. Ro tuson sude. Oh, masuk ko. Tu di hamuna amangboru nami na marhahamaranggi. Amangboru di parsaurmatuaon ni amangboru nami on, ro hami angka tulangmuna Simarmata sian Pamupus. Huboan hami songon tamiang nami, ulos sitorop rambu. Alai anggiat marhite on. Asa dohonon nami songon pandok ni na matua. Asa sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung pe parsanggoman na boi hupasahat hami tulangmuna Pamupus. Sude ma hamu tamiang nami dapotan uli. Ima tutu. Amang pande na malo. Asa hupasahat hami tu bere nami baen jo na hombar tusi. Dapothon pande. Iya, tari, liat torus. Ulos on liat. Iya. Dipangido roha nami, terlebih keluarga nami na ro sian Sihalpe marga Sagala. Ro ma hamu amang. Dison do hami angka dongan tubumuna. Ro ma hamu tu songon bagas on. Marga Sagala sian Sihalpe. Iya, liat torus. Iya, horas. Horas. Iya. Jadi, nangkining amangboru nami on na marhahamaranggi. Iboto ni amangboru nami on ualu. Boruna, ibotona ro tuson sude. Parjolo ro Simandalahi. Simandalahi. Ai dia dos, iya. Baru. Iya, pareman ala Simandalahi ro jo be katanang dia. Ai dia do ba. Ise dope? Simandalahi. Iya. Tong marsiaturan hita. Na hudok tubu. Songon i ma di hamu amangboru nami saluhutna. Dison ro hami angka tulangmuna marga Simarmata. Dison diboan hami dalan ni tamiang nami marhite ulos sitorop rambu. I ma di partua ni amangboru nami on. Martamiang do tong hami tu Amanta Debata di hapaudian ni amangboru on. Asa dapot di hamu baenon ni Debata songon hata ni na matua, aek na marlimut do inna inganan ni porapora. Asi ma roha ni Tuhan tu angka ari na mangihut, naung godang silas ni roha, lam tamba ma dipasahat Debata. Songon i ma tamiang nami di angka hulahulamuna. Jangkon hamu. Mauliate tulang. Songon i ma parmusik nami. Naeng pasahathon dalan ni tamiang hami. Dapothon damang ma. Dapothon na malo nami. Dua nangkin sorpi. Onom diuloshon. Ya, cepat baru. Taliathon ya. Ya, taliathon baru. Ya. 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 Iya. Ma tulang. Iya. Boha tahe amangboru, nga marnini tahe amangboru on? Nunga marnini be. Angka tulang. Nini ni amangboru nami on, parsanggoman. Nini. Baru boi masuk hamu manjalo. Iya. Unang longang. Abenon, paganti solup di angka parhatoan, molo tung pe hatangku hata ni amangboru, sian marga Sagala ma on ate. Jadi santabi ma di angka amangboru nami, bere nami, ibebere nami saluhutna. Marhite i ro hami, tulang ni hulahulamuna marga Sagala, pasahathon hite ni tamiang nami di parujung ngolu parsaurmatuan ni amangboru nami on. Antong marhite i molo tung songon on pe ulos sitorop rambu na boi hupasahat hami. Asa anggiat marhite i dapot di hamu songon pandok ni na matua. Asa aek ni liang nangka tabo bahen paridian, tamiang nami tu Debata marhite ulos sitorop rambu. Tu dia pe hamu saluhutna mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Amang pande nami, asa hupasahat hami ulos sitorop rambu, baen jo gondangna na parsidapotan amang pande nami. Iya, ulos on i terlihat to. Ulos on lihat. Iya. Horas. Horas. Songon i ma amangboru, i songon ma. Gabe, gabe. Ndang adong na barani ninna. Iya, jadi santabi ma amangboru. Ho barani do te. Oh, santabi ma sahali amangboru da. Isampean do tulangku tong. I do. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di ho amangboru na basa. Hubereng hami do mulai di parujung ngolu ni amangboru nami on, tung mansai denggan do ditiru ho ulaonta sahat tu bagasan tingki on. Marhite i angka amangboru, saur matua ma ho tu joloan ni ari on dohot namboru nami, asa tong adong na laho mamodamodai mangajarajari bere nami on. Asa boi padimundimunhon lumobi di keluarga ni amangboru nami marga Sagala on. Marhite i angka amangboru, molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami sian tulangmuna marga Simarmata. Ulos sitorop rambu. Asa anggiat marhite on tu joloan ni ari on sada di angka pargelleng nami saluhutna. Amangboru na basa. Marhite i asa dapot songon pandok ni na matua. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku na maniroi di angka ulaon on sahat tu joloan ni ari on. Dung hupasahat hami ulos sitorop rambu on, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono, sahat ma tu patogutogu pahompu. Amang pande na malo, asa hupasahat hami ulos sitorop rambu tu raja ni amangboru nami, baen jo gondangna na hombar tusi. Horas, horas. I do roha nami, boha langsung hupatorus hami ma ate angka amangboru. Gabe, gabe, gabe. Jadi songon i ma do ba, di hita bona tulang. Sesuai do di angka pangkataionta di na martonggo raja na bodari. Nian hudok hami do ingkon singkop sude. Alai di angka pangkataionta lima do ra ate angka amangboru. Olo, olo, angka tulang. Di bagasan partingkian on ro hami. Tulangmu, bona tulangmuna Simarmata. Molo hami nian mandok angka amangboru, ingkon sude hian do tong ris ulosan nami hamu. Alai manang songon dia pe, ala dos ni rohanta do di angka tonggo raja, di nang na manguri sangap hamu tu hami hulahulamuna, dipatupa hamu songon dos ni rohamuna lima. Jadi molo tung pe songon on angka amangboru, ito na lagu. Hupasahat hami ulos sitorop rambu hite ni tamiang nami tu Debata. Asa anggiat marhite i di hamuna pinompar ni amangborunami na hinan. Asa sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung pe parsanggoman na boi hupasahat hami, tangiangnami tu Debata, saluhutna ma hamu dapotan uli. Ima tutu. Antong amang pandenami, asa hupasahat hami hite ni tangiangnami, baen jo gondangna na hombar tusi. Dapothon pandenami. Huboto hami do tarlumobi ma di gok ni rohamuna mandapothon hami manang pe di joujoumuna, hami angka tulangmuna dohot bona tulang. I ma di na laho patupahon hombar di ulaonta, hombar di paradaton, hombar di na paujungkon amangborunami on sian tonga ni bagasmuna. Amangboru, nian hami pala godang na be dohononnami be. Asa asi ma tutu roha ni Tuhan, ndang dora manguti be. Marhite on, songon ulos na ganjang, ulos rambu na boi hupasahat hami sian hami tulangmuna dohot sian bona tulang. Amangboru, tung na songon dia pe na hapal tipisna na boi hupatupa hami i sian saluhutna hami angka raja ni hulahula. Pos do rohanami, martamiang do antong hami tu Amanta Debata. Anggo hami mandok tung tipis be i, hami mandok anggo Amanta Debata hapal do i di hamu angka. Ima tutu. Asa sahat siolu ma na sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Asa sahat ma na uli na denggan tu joloan ni ari on di pudipudian ni amangboru on. Hamuna manang di parserahan i manang na tinggal di huta, huhut ma horas-horas. Ima tutu. Asa balintang ma inna pagabe na nitabo-taboan. Arimuna ma antong amangboru di pudipudian ni amangboru on nang namborunami saluhutna nang pinomparmuna. Sahat ma tu panggabean jala sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Tung songon i pe angka amangboru, namboru na boi huhatahon on sian hami tulangmuna dohot sian bona tulang na manambai hata ni amparanami. Balas ma rohamuna, ba sidok boti ma jo ahu. Hatangkon ma tambahan. Jadi otik nama sidohononnami. Nian tong hamu ma di rohamuna. Martamiang hamu tu Debata, anggiat marhite tamiangnami saluhutna tulangmuna nangkin marhite ulos sitio rambu. Tuat tu simanjujungmuna ampe tu abaramuna. Jadi sidohononnami hata ni na matua na mandok, dolok ni pintu batu ma inna hatubuan ni alosi. Molo hami do tulangmuna mangulosi badan do, sai Debata ma na mangulosi tondimuna. Ima tutu. Jadi songon i ma, tambai ma saotik bapa. Sada ma rohanta angka namboru. Songon i ma sian hami na di dohot tua binur dohot si raja Naibato, boru bere saluhutna. Sada do hami. Alai sidohononnami saotik na lumobi tu berenami, tubu ni amangborunami on. Angka amangboru, namboru, ito. Tangihon jo namboru. Iya. Didok rohangku unang dua hali annon amangborunami na panuturi ni ulaon on. Tatangihon. Ni amangborunami on. Molo di ulaon sisongon on, amangboru, lae, ito, di pudi do siberengon, ndang di jolo. Molo amangborunami on, mulai sian na jolo sai sangap on marhulahula martulang tu Simarmata. Didok rohanami unang marisuang. Di pudi-pudi ni amangboru on ingkon sada do hamu. Ingkon tarida do i pambahenanmuna di pudi ni ari on tu hami angka tulangmuna. Unang ala nunga salpu amangboru gabe dao hamu. I ma pangidoannami. Jadi marhite i angka amangboru, molo tung songon i pe angka hata na jempek nangkin na boi hupasahat hami, dohot angka marhite tamiangnami ulos sitorop rambu, las ma rohamuna saluhutna. Alai marhite i dohononnami ma songon pandok ni na matua. Asa ganjang inna tiang ni ruma, ganjangan ma tiang ni sopo. Nunga dapot di raja ni amangborunami on siganjang umur, sai ganjang ma di hamu umur angka na umposo. Ima tutu. Antong marhite i di hamuna saluhutna na marhahamaranggi, asa dohononnami ma songon pandok na matua. Harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata pasupasu ni tulangmuna Simarmata. Ompuanmuna i, jala hot boanonmuna martonga ni jabu. Ima tutu. Antong di bagasan partingkian on, di naung sahat tangiangnami tu Debata, alualunami marhite ulos sitorop rambu. Asa sahat angka na denggan, sahat na uli saluhutna. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma tangiangnami tu Debata, sahat ma hamu tu panggabean, jala sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma angka amangboru, molo sian hami tulangmuna pamupus Simarmata dohot bona tulang. Ala naung singkop di hami taringot di angka sibahenon hite ni tangiangnami. Didok rohanami, mangarade ma hamu, asa ro hami manabei hamuna saluhutna raja ni amangborunami. Songon i ma pangidoannami amangboru. Hami marga Simarmata. Jumolo huohot hami angka rajanami molo hata pangampuon, annon pe sahali mangampu, hubaen hami ujung ni angka ulaon. Alai manang boha pe angka rajanami na pinasahatmu tu hami pe angka parhitean ni angka pasupasu. Nunga tung las rohanami, mariaia nang tondinami. Anggiat ma tu ari mangihut on. Ganup do hami dipolo hamu, dipasahat hamu pasupasu marhite ulos sitorop rambu. Anggiat ma i tu ari mangihut on, digonggom hami ma angka na uli angka na denggan marhite angka pasupasu ni raja i. Di hamu pe saluhutna angka tulangnami dohot angka ompungnami, sai pepes sarumatua ma hamu tu ari mangihut on. Asa tongtong adong laho mangajarajari hami, hami angka pinompar ni angka tondimu on. Molo pe tung songon i, songon na mangauhon na pinasahatmu tu hami, asa songon pandok ni natuatua sidohononnami, tuak ma inna na marhalto, dolok na marubean. Horas ma hami manjalo parhitean ni angka pasupasu na pinasahat ni raja i. Tu gandana ma di hamu angka pansarian na mangalean. Ima tutu, amang. Songon i ma dohot angka rajanami, nangkin didokkon raja i asa ro hami laho mangolopi hamu angka gellengnami. Mauliate ma angka rajanami. Ala ni angka partingkian di bagasan tingki on, las do hami pandokmuna i. Alai disi hami di na ro maniuk-niuk raja i, manamba raja i. Tongtong ma disi pol hamu hami. Songon i ma pangidoannami angka rajanami. Boha hita, isi ma polpolta. Dos ma rohanta? Gabe. Atur barisan. Ia, baris dua. Gabe ma amangboru, mauliate ho. Manamba raja ni tulangnami hami dohot angka ompungnami. Baen gondang somba i. pariban nami. Dohot tu bere, bere. Jalo hamu, jalo. Iya. Nangkin jambar tu bona tulang nami. Somba. Bona tulang, jalo. Somba na gok. Nio minuman na angka tulang. Iya, jalo. Nio tu boru. Boru, bere, bebere. Boru. Boru, bere, bebere ni. Boru. Bona tulang. Tempal-tempal do ibaen hamu. Parjambaron na boi hubaen hami. I ma na marmiak-miak angka raja nami, anggiat ma marmiak angka niuluan tanganta tu harimangihutan on. Songon i ma nang aek sitio-tio. Asa tio angka painalianta tu harimangihutan on. Tamiakhon hamu di angka pinompar tondimuna on. Asa tongtong tio angka pansarian, tio angka panggabean tu harimangihutan. Molo pe tu songon i angka raja nami, dalan nami marsomba tu hamu raja ni hula-hula nami, tulang nami, ompung nami. Molo pe tung holan tangan marsomba angka raja nami na boi hupatupa hami. Ndang boi hubaen hami songon na rohamuna i. Las ma rohamu, adong do hata ni natua-tua na mandok, ndang sundat pudun nang so sangkot palia. Ndang sundat uhum nami, ro manomba tu daba-daba ni raja i, nang pambahenan nami so sadia. Anggiat ma i tu harimangihutan on, singkat ni angka sitio-tio ma na hupasahat hami angka raja nami, somba nami tu hamu. Asa somba ni natua-tua sidohonon nami, sisalong inna timbaho dibaen tu salean. Horas ma hamu angka tulang nami, angka ompung nami na manjalo. Sai tu gandana ma di hami angka pansarian na manjalo. Songon i ma hata nami angka raja nami. Sian dos rohanta. Molo pe tung singkat ni pasangkot hula-hula annon. Tingki mangan i ma annon hupasahat hami angka raja nami. Di angka parhitean ni angka somba nami tu hamu raja ni hula-hula nami. Songon i ma pangidoan nami angka raja nami. Mauliate amangboru. Amangboru, nunga tung las roha nami di parsaurmatuan ni amangboru nami on. Tarida di angka pambahenanmuna tanda ma tu tupak ni raja, tupak ni hora. Anak ni raja ma amangboru nami na malo marroha, na gogo mansari. Tarida di angka pambahenanmuna. Di hatamuna di na ro hamu marsomba. Las suhut, dapot songon pandok ni na matua, nihutur dangka-dangka, mangkadekdek ebeng-ebeng. Di na ro hamu marsomba mandapothon hami hula-hulamuna, tulangmuna pamupus Simarmata bona tulang. Las huhut marbunga-bunga tongan nami, huhut mardongan hepeng. Singkat ni angka amangboru, tamiang nami tu Debata. Asa dapot ma songon pandok ni na matua. Asa tinopa ma hudon loyang jadi ma hudon tano. Hipas ma hami angka tulangmuna saluhutna ompungmuna na manjalo. Tu gandana ma di hamuna raja ni boru nami na patupahon. Emma tutu. Singkat ni angka na uli, angka na denggan na pinatupamuna. Antong tu joloan ni ari on. Anggiat lam tu sadana di angka parrohamuna lumobi nang di bere nami saluhutna. Asa sisingkoman nami ma songon pandok ni na matua. Asa aek marjulak-julak, marjulak-julak sian batu, julak-julak na i baenon tu tabu-tabu. Hata pasu-pasu na hupasahat hami. Marhite angka ulos sitorop rambu dohot angka horbo emir. Hot ma i ampuanmuna martonga ni jabu. Emma tutu. Hot ampe tu parsambuanmuna. Emma tutu. Tung pe songon i angka hata na uli, angka hata na denggan na boi hupasahat hami tu hamuna raja nang boru nami saluhutna. Ala naung singkop hujalo hami adat saur matua ni amangboru nami on. Antong sahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho ma di rondang ni bulan. Marhite di naung singkop adat saur matua ni amangboru nami, sahat ma hamu saluhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Boha angka amangboru tu hasahatan nami ta? Olo angka tulang. Ise ma ise pasahathon amangboru? Raja i ma. Amang pande na malo. Ala naung singkop hujalo hami adat saur matua ni amangboru nami. Adong do hata ni na matua na mandok: Di Tarutung do mual na tio, di Samosir do anggo panatapan. Gabe, Mang, gabe. Baen ma sitio-tio i, Amang, las dapothon tu hasahatan. Dapothon pande. Horas, horas, horas. Horas, horas. Jadi di hita tulang pamupus Simarmata dohot bona tulang. Dohot pomparan ni hula-hula nami marga Sitanggang. Boru, bere, ibebere. Hula-hula nami marga Sitanggang. Di jabu sada on ma hita marpungu. Dohot aek sitio-tio. Di hamuna boru nami, pintor bagi hamu angka parjambaron dohot aek sitio-tio. Marga Sitanggang dohot Tulang mangihut marga Naibaho dohot angka uduranna. Gabe, Amang, gabe. Bajo ma ba gondang panomunomuonna i. Iya, masih tatahan. Tatogu langsung, hubogu di alaman. Tatogu langsung. Tatogu langsung. Iya. Mulak hita tu tempat masing-masing. Mulak hita tu tempat masing-masing. Mulak hita tu tempat masing-masing. Iya, horas. Gabe angka. Dison ro hami sian hulahulamuna marga Sitanggang. Di haroronami amangboru, dison diboan angka nantulangmu songon huntihuntina. I ma songon boras sipir ni tondi. Di siala ni amangboru, parjolo didokkon hami, hata ni na matua do mandokkon pir ma inna pongki, bahulbahul ma i pansalongan. Pir ma antong tondimuna angka amangborunami, lujuluju ma antong angka pangomoan. Ima tutu. Amangboru. Gabe. Ala laho pasahatonnami ma songon boras sipir ni tondi manang na iboan ni angka nantulangmu. Jadi di siala ni amang pandenami, laho pasahatonnami ma songon boras sipir ni tondi on. Dam ma jo na hombar tusi. Ia, tajalo na binoan ni hulahula i. Dison diboan hami do sian hulahulamuna songon i na marlundu. Partingkian on pe pasahatonnami ma amang pandenami. Baen damang ma jo na hombar tusi. I ma na marisihon sanggar. Adong muse ma disi baringin manang jabijabi. Huhut ni adong ma muse disi, tarlumobi ma eme na marlundu. Amangboru. Gabe, tulang, gabe. Didok natuatua, jala sajumpang ma inna na niluluan, dapot na dijalahanmuna tu joloan ni ari on. I ma tutu. Pudi-pudi amangboru naung jumolo on. Jala sai marurat ma antong tu toru, marparbue ma antong i tu ginjang, jala marparbue mangerbang i tu siamun siambirang. Tarsongon i ma amangboru hata ni rudang di bagasan partingkian on. I ma tutu. Partingkian on pe dipasahat hami ma tu hahaangginami na adong di huta on, na laho pasahathon hata ni boras pir nangkaningan i. Ada. Inangta na marpariban, hadir hami di sude. Molo songon on pe parrohanami di parmonding ni amanguda on, las ma roham di kehadirannami apparada. Jadi tung songon i pe hata sian hami, molo angka hata ni siboanboannami, tung sada hata pe do raja ni hulahula i, las ma rohamuna. Songon i ma sian hata sian hami hita na marpariban inangta. Mauliate. Gabe, gabe. Songon hami tulangmuna pangabis. Dison ro hami, i ma marhitehite naung matua dolok laenami on. Ba, tung pe torop so piga hami nuaeng na ro, ba boha bahenon, tong ma roha tingki na mangatur. Alani tung so piga pe hami, ba las ma rohamuna, ba sidok boti ma iba tu hamuna berenami, mauliate ma. Mauliate. Jadi mauliate ma angka amangboru. Mauliate. Dohot saluhutna laengku, ibotongku dohot bere ibebere, i ma pinompar ni laenami naung saur matua on. Dison jongjong do hami sian hulahula Sitanggang, rap dohot boru, bere ibebere, dohot hami na marhahamaranggi na adong hujumpa hami di huta on, rap dohot tulangnami Naibaho. I ma na marsiala, digokkon joujoumu tu hami, i ma marhite naung saur matua laengku Ompung Jodi on. Di siala ni i, digokkonmuna i las do nang rohanami, ala boi do dipatupa hamuna di bagasan tingki on, i ma adat na parpudi tu laengkon. Sai anggiat ma antong nang tu angka ari na mangihut i ditambai Debata di hamuna angka silas ni roha, tarlumobi torop ni angka pinompar di hamu saluhutna pinompar ni laengkon. Jadi dison huboan hami do songon dalan ni paradatonnami, amangboru, i ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai anggiat ma ganjang umurmuna, jala hutoropna angka pinompar ni angka bere ibeberengkon. I ma tutu. Asa ninna rohanami na amangboru. Gabe. Sesuai dohot pangkataionta di Tonggo Raja. Jala i do nang sipasahatonnami di bagasan tingki on. Gabe. Parjolo ma hupasahat hami tu berenami, ya, berenami, i ma pinompar ni laengkon. Dison jongjong hami hulahula Sitanggang na laho pasahathon ulos sitorop rambu dohot ulos na ganjang. Alani amang na malonami asa baen ma jolo gondang na hombar tusi. Baen amang. Baen, dapatan, dapatan. Ala nunga sahat ulosnami tu berenami dohot ibeberenami. Jadi hupasahat hami ma muse tu pahompu panggoaran ni laengkon. Sada do, sada. Ala naeng pasahatonnami ma ulos sitorop rambu tu pahompu panggoari ni laengkon. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Mauliate nami ma muse ulos sesuai dohot pangkataionta na bodari amangboru, di dos ni rohanta do on. Sada ma mewakili sian anak. Pahompu sian anak, masuk ko, Pak. Pahompu mewakili sian anak. Iya. Sada mewakili sian pahompu sian boru. Sini kau, Bang. Sini kau. Iya. Alah. Dia nangkin. Parmusik nami. Baen ma jo gondang sampur marorot. Anggiat diparorot Debata anak dohot boru dohot pahompu, tarlumobi ma di pahompu ni laengkon dohot pahompu sian anak, pahompu sian boru. Baen ma. Iya, dapoton. Amangboru, nga sahat be tu pahompu sian anak, pahompu sian boru. Gabe. Jadi hubege hami do nangkiningan di joujoumuna angka na marhahamaranggi pomparan, dongan sapangarurutan ni laengkon. Ualu anak, ualu boru. Mauliate, amang pargonsi nami. Dison naeng pasahaton nami ma ulos sitorop rambu tu hahaanggi ni laengkon dohot iboto. Asa baen damang ma jolo gondang na hombar tusi na laho sitortor nami. Baen amang. Dipasahat hami ma muse tu nini ni amangboru nami. On ma ninina. Olo. Masuk kamu. Jadi amangboru, na nilujahon ni amangboru do. Hata ni na matua mandokkon, uli na ina i, uli ni ala ni sanggulna do. Jala uli sude ni na marhahamaranggi, pinauli ni parsautna do. Ala ni amangboru, asa tangiang nami ma antong tu Amanta Debata. Asa ditambai Tuhan ma di amangboru pahabiaon. Lumobi ma di hahipason, ganjang ni umur. Asa adong di angka ulaon ni hamuna na marhahamaranggi. Jadi di siala ni amangboru, naeng pasahaton nami parhitean ni pasupasu on. Mangarade ma amangboruku. Gabe. bagasan ombas on, memang toho do hulahula ni halak on, marga Sitanggang on na ibaho. Jadi molo aturan paradaton, jambar mangihut ma marga Naibaho di bagasan ombas on. Mauliate ma di amparanami, ala adong do joujoumuna tu hami marga Naibaho na di huta on. Songon i pe di hita marga Naibaho na di bagas huta on. Dohot boru, bere, ibebere. Rap udur ma hita mangadopi amparanta doli on na ro sian Lumban Simbolon. Mauliate ma ampara. I do tutu di hamuna parbereonnami. Dison ro hami songon tulangmuna, songon na pasahathon dalan ni pasupasu tu hamuna saluhutna. Dison sesuai di dos ni rohanta. Gabe, gabe, Ompung. Adong huboan hami lima ulos. Mauliate. Dalan ni pasupasu. Ya, sada ma i hu anak panggoari, sada ma i hu boru. Iya, masuk kita. Oh, oke. Nunga diantusi hamuna i, baen ma na hombar tusi. Iya. Iya, horas. Tangiang nami ma antong tu Amanta Debata, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong i barita horas. Ima tutu. Di pudipudian ni amangboru nami on. Hata ni na matua mandokkon, asa timbo inna tiang ni ruma, umtimbang ma antong tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni amangboru nami on, sai umganjang ma antong umur ni angka na umposo. Ima tutu. Asa sahat ma inna solu, sahat ma i tu bontean ni Tigaras. Jala toho ma antong di rondang ni bulan. Nunga dipasahat hami di bagasan partingkian on parhitean ni pasupasu sian hami tulangmuna marga Sitanggang. Asa sahat ma antong hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma antong hita diiringiring Tuhan. Ima tutu. Dipasahat hamu boras pir tu hami. Anggiat ma songon pandok ni raja i, asa pir ma pongki, balbal pansalongan. Pir ma tondinami saluhutna angka ginompar ni angka tondimuna on. Sai dipasupasu Debata ma, jumujung ma angka pansalongan. Marhitehite angka rajanami, dipasahat hamu do ulos sitorop rambu. Anggiat ma torop angka panggabean, torop angka parhorasan di hami, tarlobi ma di angka pinompar tu ari mangihut on. Dohot ulos na ganjang, sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hami saluhutna angka pargellengonmu marga Sagala on. Siala ni angka rajanami, molo hata pangampuon, annon pe sahali mangampu hubaen hami. Holan molo pe tung holan hamauliateon hupasahat hami di tingki on, tanda naung pasahat hamu angka pasupasu, las ma roha ni raja i. Songon i manang di tulang mangihut, manang pe tulang manggohi, marga Naibaho. Angka amangboru, ompung doli, nunga tung las rohanami na pinasahatmu parhitean ni angka pasupasu, marhitehite ulos sitorop rambu. Anggiat ma songon pandok ni raja i, torop angka ginompar di hami tu ari mangihut on, torop angka panggabean parhorasan, ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hami saluhutna. Molo pe tung songon i, songon na mangauhon na pinasahat ni raja i, las ma roha ni raja i. Songon pandok ni natuatua sidohononnami, tuak ma inna na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami manjalo angka parhitean ni angka pasupasu na pinasahat ni hamu angka raja ni hulahulanami. Tu hipasna ma hamu saluhutna raja ni hulahulanami na patupahon. Ima tutu. Siala ni angka rajanami, mangaradi ma raja i, molo pe tung disi hami marsomba angka rajanami, disi patupa hamu angka paolpaol tu hami, nunga tung las rohanami. Songon i ma pandohannami angka di hamu hulahulanami Sitanggang dohot harombongan, tarlobi ma di tulang mangihut marga Naibaho. Alai saotik nai amangboru, adong hata ni na matua dohononnami. Hata ni na matua dohononnami, di durung inna situma laos daot porapora. Molo huboan hian di angka gelleng niba, molo mamasumasu saluhutna na pogos sian hamuna, saut ma gabe mamora. Ima tutu. Antong timbo inna tiang ni sopo, timbonan tiang ni ruma. Nunga leleng umur ni amangboru on, pangidoannami dohot tangiangnami tu Tuhan i, umganjang ma di umurmuna saluhutna, na tinggalhon anak boru sahat ro di nang pahompuna di suhi ampang na ualu. Ima tutu. Antong sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean, sahat tu onan ni Tigaras. Sahat ma tongtong hamuna saluhutna gabean. Huhut horas-horas. Tongtong ma diramoti Tuhan manang na di dia pe hamu maringanan. Ima tutu. Mauliate ma di Tuhan. Tongtong ma Tuhan na mangaramoti. Mulai mambuka ulaonta on sahat ro di na mangujungi. Olo pe tu hona tangan marsomba angka rajanami, las ma roha ni raja i. Dapothon gondang somba i. Hami Sitanggang. Ni on, tarpasahat hamu minuman nai. Ni on ma tu boru, manang pe pariban ni damang on, boru Tanggang. Iya. Bere, ibebere. Bere, ibebere. Ai dia ma ni herabat. Arisan ni Sitanggang. Ni on ma jambar tu hamu somba-somba naranga, hula-hula mangihut, manang pe tulang na robot, marga Naibaho. Pasahat hita. Ni on ma sitonggi-tonggi. Manang pe na tio, pasahat hita. Songon i, na boi hupatupa hami parjambaran tu hamu na marmiak-miak, anggiat ma marmiak angka na niula ni tanganta tu ari mangihut on. Songon i ma nang aek sitio-tio angka raja nami, molo pe tu songon i parhitean ni angka somba nami, pambahen nami aek sitio-tio. Anggiat ma tio angka paililinta tu ari mangihut, tio nang aek inumonta tu ari-ari mangihut on. Songon i ma nang di angka parhitean ni angka somba nami, angka raja nami. Molo pe tu songon i, holan tangan marsomba na boi hupatupa hami. Ndang boi songon na ni roha ni angka raja i, boha baenon martamiang angka hamu angka hula-hula nami, asa gabe angka na hula nami, sinur pinahan nami tu ari mangihut on, asa boi untama sian i baenon nami pasangaphon hamu angka raja ni hula-hula nami. Asa songon pandok ni natua-tua sian nami, tintin ma na tinopa pinargolang-golangan pangarahutna. Molo pe tu songon i pambahenan nami laho maradophon hamu raja ni hula-hula nami, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Udut ni angka raja nami pe taihahon raja i, nung singkop annon hita na marsipanganon sian dos ni rohanta angka raja nami, molo pe tung tingki na mangan i annon, hugarar hami utang ni amang nami on, manang pe adat nami, manang somba nami tu hamu, las ma roha ni raja i. Songon i ma pandohan nami angka raja nami. Songon natua-tua. Eme ni Sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas ma hita diparorot. Ima tutu. Hariara na madungdung ma inna tu pilo-pilo na marajar. Mulai sadari on antong amangboru, mamungka sian ulaonta on, sai dao ma sian hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai sehat ma hita tu joloan ni ari, jala hipas-hipas. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami amangboru. Mauliate. Mauliate ma. Amang pande nami. Hata ni na matua mandokkon, ni tahu inna mual tio ibaen ma tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, jala padomu damang ma tu gondang hasahatan. Ima tutu.